Llew Llwglyd yma. A dyma fideo arall. Os da chi'n newi watchad fo, sydd cynt o ni yn gweddi byfed goleuni dros y lle. A gwen dwi jyst mynd i pigo pethau fyny. Dwi'n redag I mewn I fy nhw a pigo nhw fyny. Tra bod fi'n redag mewn I fy nhw. Dwi jyst mynd I laf slime. Dwi jyst mynd I laf gyflym. Jyst mynd I lafo. Llafo. Dwi jyst mynd I bwysio fo mewn I ravin. Llafo. O no. Mae'n rhai mini, a mae'n rhai pipi. Gywir, mae'n rhai pipi. Mae'n rhai mini di rhai pipi. Di jyst wow, na fych chi weld yna. Sneidio 2 bloc. Wihi! Byfedd llaf! Sorry, dwi'n licio yna. Just mynd I nôl o siwgr I cael siwgrash. Rush o siwgr. Dwi'n meddwl bod fi gorfod mynd I hela. Sorry pawb, ond hela. Oh, come on. Ti dangos be ti efo. Ti eisiau dangos be ti efo. Iawn. A nôl ti fe. I nôl diamond. 24 diamond. Os gyda 25 pedwar diamond. Lle mae fy di? Bwrn ma gwirion ydi bod bren I da. Ew. Eisiau cael gwarad o'r gwa saif na. Oeddo. Eisiau lechi fa mynd I dump. Sef lle mae'r zombies a'r slimogiaid. Slimer. Ma nhw trio dangos be ma nhw efo. Ma ddim yn neis iawn. Ti'n coedan reit o'r ffamilti fi. Lly, byddwn gweld as ma nhw. Ma na ddim y tŷ gyda eifio mynd I fod ar tŷ. O'r rhain I wneud yr clefydd diamond. Ac dwi jyst mynd I fynd I hwnna. Bwya! Hwnna. Byfedd goleuni. Gen I gola. Gen I digon o gola. Achos mor siarp. Sefyll. Dyna beth ti wedi gwneud os ti mewn breeder. Os ti eisiau cwff. Os ti eisiau ambwya. Ti'n mynd I gadael chdi, boi. Ar ôl. Boom! Na'n hai. Sgwlo. Nes I faswn ar dafad. Sy'n gweld sut mae'n gweithio ar fyw. Sori, ond dwi gorfod llafu nhw. Achos da chi'n misio yr llew farw tu'r canfed tro. Nadach. Na, da chi'n misio... Nadach, da chi'n misio fo I gadw'n fyw. Fei, jyst yn dilyn dau gifau. Hwn. Goleiro. O, dwi jyst yn cerdded o'n pwys y lle a tapio bobl efo lefydd diamond. Lefydd diamond tree. A wedyn dwi jyst
Maen nhw jyst mynd i farw. Di jyst mynd i cael y bwy amon. Yr buwch sy'n mynd i farw. Y buwch. Diet fi mor bad. So ysdi gallu fy glefi diamond job. No. Lle fe mynd i farw. Jyst mynd i edrych i weld bwy. Bita. Eisiau rhoi lot i fy gyd. Hwya, basha, hwya, basha, hwya, basha, hwya, papa. Jyst newid wneud o bwya, basha. Love you too, mates. Sa'n mynd nôl i fy di lyfle. Edrych o'ch cwl man, edrych. Cwl. Hei man, dim bwyna. Diolch. Mynd. Sut mae traps? Drap. Dwi'n gallu neud 2 o'r rheina i ni. 2! Drop! Trust! Helo? Ydych chi'n iawn heddiw? Dyma radiotherapy. Please, dwedwch wrth eich mam a dad. Please, gwadwch hwn. Diolch! Ta! Dwi'n